Wel, un o'r brydiau mwyaf niferus yma yn y sioe eleni ydy Gwartheg yr Ucheldir, yr Highlands wrth gwrs. A dyma nhw yn cystadlu tu ôl i ni fan hyn yn Penpella, Cylch y Gwartheg. Dwi'n cael cwmni Llunos Ford o Lanfrothen ymreiddiol, Llunos. Ie, na chi. Ond erbyn hyn yn gweithio ac yn ffermio lawr yn Sir Gar. Ie, na ti. Ffarmio ar ffarm Godro Mawr nawr. Yn neud beth yn fyny wedyn? Magu lloi, so bach wahanol i gartre, ond fi'n joio mas draw. Ond adre wrth gwrs, o'ch chi yn cadw y Gwartheg yma, o'ch chi Gwartheg yr Ucheldir. Mae rhyw 6 neu hanner dwsin dyn ni gartre nawr, ond da Godro fi'n gweithio da on a day-to-day. A fel wedes i, y bryd bron iawn un o'r brydiau mwyaf niferus yn yr adran y Gwartheg eleni. Pam hynny ti'n meddwl? Maen nhw'n tyfu mewn poblogrwydd bob blwyddyn, yndyn nhw? Maen nhw yn tyfu mewn poblogrwydd a mae mwy a mwy o pobl moyn dangos nhw off. Beth sy'n bod arbennig amdani nhw te? Wel, chi'n gweld y gwallt, y cern, maen nhw jyst yn edrych fel showpiece yn barod. Ond fel rhywun sydd yn amaethu dy hunan nawr, fel ffermwyr, pam ti'n meddwl bod mwy a mwy o bobl yn troi at frydiau fel hyn nawr a bryd yr Ucheldir yn benodol te? Wel, maen nhw'n cynhenid, so felly'n helpu mas da rhai o'r grantiau. A maen nhw mor hawdd i gadw heb gorfod pesgu gormod. Mae mwy o cost yn mynd mewn i'r anifeiliaid yma, so mae llai o gorfod pesgu yn chi'n ennill fatha ffarmwr yn cael da fel. Maen nhw'n rhad dros y geia, yndyn nhw. Maen nhw'n gallu ymdopi efo amodau, lan ar y topiau ar y mynyddoedd, wrth gwrs, Gwartheg yr Ucheldir o Ucheldir yr Alban yn wreiddiol. Maen nhw'n gallu ymdopi gyda geiafau caled, yndyn nhw, ar tywydd eithafol yna. Wel, na'r peth, sy'n angen shed i hein. Mae pobl sydd ddim bosib dar tir ond ddim yr shediau, maen nhw'n gallu cadw hein. Maen nhw mor hawdd i fynd, fel ti'n dweud, mas ar yr Ucheldir. Ti'n gweld nhw jyst yn poris nhw unrhyw le mas draw. A mae o'n help mawr i pob ffarmwr. Y peth mwyaf sy'n eisiau ti fod yn wyliadwrus amdani yw'r cyrnau yna, pan wyt ti'n yn ei trin nhw yn y siediau, pan oes angen rhoi bach o feddyginiaeth mewn nhw, mae rhaid ti fod yn ofalus o'r cyrnau yna, se? Ie, maen nhw yn dysgu i peidio defnyddio'r cyrnau, ond ti yn cael bach o damwain weithiau, mae fe yn neud doler. Ac yn y dosbarth yma nawr, yr heffrod, blwydd sydd â ni mewn ffordd, yr heffrod bach ifanc. Mae yna 2 ar 10 o heffrod yma i gyd. Mae'n ddosbarth eithriadol o gryf, ynddo fe? Yndi, mae fe'n mor neis cael gweld y dosbarth yma wedi tyfu o flwyddyn i flwyddyn. A chi'n gweld gymaint o fridwyr gwahanol yn y dosbarth yma hefyd. A'r beirniad ydy Donald McNaughton o'r Alban, o Ffaith yn yr Alban. A dyna ni Donald fan hyn yn wr hynod o brofiadol. Wedi cadw y buches i hun fyna yn Ucheldir Alban dros 50 mlynedd a wedi beirniadu dros y wlad i gyd yn y sioeau mwyaf a hefyd wedi bod yn beirniadu allan yn yr Almaen yn ei sioe cenedlaethol nhw yn fyny, felly mae'n wr hynod o brofiadol yn dywe. Ie, mae fe yn, a ti'n gweld bod job uffernol o galed da fo ma heddi am fod y dosbarth mor gry, ond yn yr sioe brenhinol, ti angen beirniad sydd wedi wneud o'r blaen a maen nhw'n gwybod yn iawn be maen nhw'n edrych amdan mewn dosbarth. I ni gweld yn cael ei ddwylo arnyn nhw fan hyn nawr. Pam bod e'n gwneud hyn? Am be mae e'n chwilio fan hyn nawr, pan ni'n gweld e'n edrych ar yr y peth ydy efo bryd efo'r gwall, chi'n gallu cuddio lot efo'r gwall. So be mae fe'n neud efo rhoi di ddilo dros nhw, mae fe yn checio amdan fod yr hips yn iawn, fod yr asgwrn cefn yn iawn, am fod gwall arnyn nhw a maen nhw wedi fflwffio lan, ti'n gweld mae nhw'n gallu cuddio lot, so mae fe'n checio fod nhw ddim wedi cuddio gormod. Ac hefyd am hwnni, o gofio bod e'n heffrod ifanc, mae'r ffordd maen nhw'n symud mor bwysig hefyd yn dywe, achos mae'n mynd i fynd mlaen i fod yn wartheg sydd yn magu ac yn gweithio, yndyn nhw? Wel, na'r peth, fatha pob ani fel pob buwch sy'n dangos yma, mae angen cael coesau da, trad da, mae hein yn mynd ar y mynydd, mae angen cael yr essentials yn gywir o flaen. Chi'n gweld nhw'n sefyll, mae'n mynd dros yr ysgwyddau, mae fe'n checo bob dim yn gywir. Arbennig iawn, wel, tipyn o ffordd i fynd fel ydych chi'n mynd 2 ar 10 o heffrod yn y dosbarth, felly dewch nôl ato ni yn y man. Mae yna ganlyniad arall ar y ffordd i chi o Gylch y Gwartheg, i ni yma gyda Gwartheg yr Ucheldir. A mae yna gystadlu o safon wedi bod yma, chwarae teg, y dosbarth yr heffrod ifanc.
dosbarth 6-1-8, 3 o heffrod o flaen y beirniad, sydd wedi teithio lawr o Ucheldir yr Alban o Fife, sef Mr Donald McNaughton. A mae Llunos Ford gyda fi'n gwmni o hyd o Llanfrothen yn wreiddiol wrth gwrs Llunos yn fe fel o'n i'n trafod yn gynharach, ond bellach yn gweithio'r fferm odro lawr yn Sir Gar. Ac yma neis i ti gael brec fach i ddod i'r sioe, ydw i? O, mae'n lyflu. Wythnos yn y sioe? Wythnos yn y sioe. Neis iawn, da iawn wir. Ac yma gyda'r teulu hefyd, yn ni'n gweld y teulu. Mae pawb yma. Mam gweithio'r stondin y Gwartheg yr Ucheldir. Yndi. Mae hi'n edrych ar ôl y stondin, yn enwedig pan maen nhw'n dangos i'r pobl sydd yn dangos cael brec a cael fod yn hollol ar y ring. Mae nhw'n edrych ar ôl y stondin yn iawn. Da iawn wir. A chi o lygfa? Wel, chi'n gweld yn yr llinell yma, sy'n bwys ar y lliw, mae lot o oren i gael, ond mae'r du a'r blond wedi cael eu tynnu mas yn y ffrynt. So, i'r beirniad, John bwys pa lliw yw'r gwallt, na beth sy'n cyfri yw beth sydd o dan yr gwallt i gyd. A mae wedi tynnu 3-4-5-9 i'r safle cyntaf ar hyn o bryd. Yndi, mae'n edrych... Ian College. Bosib fod o'n edrych am yr garden. Ac wir, Donald McNaughton yn aros gyda'r drefn yna, 3-4-5-9 yn mynd ar garden goch. Ian College, ware teg. Yn dangos fod mae'n golygu'r arddangoswyr yma yn dweud pan ych chi'n cael garden goch. Mae'n wefr anhygoel yn dweud Llunos i ennill fan hyn yn y sioe fawr. Yndi, hwn yw i rhan fwyaf o perchodwyr Cymreig, hwn yw'r sioe fawr. A chi'n gweld y gwynebau hapus, maen nhw moyn ennill yr wobr a maen nhw wedi cael yr cyfle. Pan bod wedi mynd am hon, ti'n meddwl? Mae hi'n heffer cyfartal iawn trwyddi. Chi'n gweld digon o dyfnder yn ei chorffi, sy'n gormod o lled rhwng yr coesau, mae'n sgwar neis, cyrn, gyfartal, mae jyst pob peth amdani jyst yn gyfartal i gyd. Mae'n gywir iawn yn dwi. Mae'n gywir iawn. Arbennig. Llongyfarchiadau mawr iawn felly i bawb yn y dosbarth yna. A mwy o gystadlu i ddod.